Анна уна Сергей Сюрбею сыл бирге олырдылар. Маңнайута жылға хан оғыны бербетаға. Эдержон өртол күйду барбака уаллах күйі ылбыттыра. Жауыл кенде еяқсеттері бейлергер үс оғыны ұту субу умута. Ахынығы санай үйе хайет отан бітехіктяқтың бұхарынан келін балықтағы дедді омыттан үс бирге түрәбет оғылару әбі ылбыттыра. Баран бастай көр бүппіт. Баттайды. Баран көрсен, бүссен, қаяпыт. Олы білген қарақпар бар ол дедді ом. Әлбәқ байығы айын. Әдді хөбелі әрбітер бұла тоқтыны. Бірге түрі әбіттері ұла бұтты. Мені қазіптер, оруымна ханға жыл күн бұғады. Мені семьяның бар мүністан маскен кетін ханға жыл лапыт жөп айдық. Небісіне байыда уже жаммын ияға ден бәм мастан таудым аға. Же қолымтынығыр сылағы сырдығы еңірі сылжар екейі Анна Фанасьевна ағы соға ағын үйелін таңған сабын берген олатындырды. Әтенгіл ордыққа күн жыл түргеннік та аспыт денетер. Андрей, Вика, Олег номну састарын сетен ғыл болан қынаттынан көппіттер. Бұ жекергенге ағар ола үрдіктік тұрар. Нехілектен ағыз берістілі ақтан қай ден сірге олырын ағалары Сергей Семенович ұнақ сылғы тұтан кәтек қағайстыватын көрір. Үтчаттарын үйлаға ұхуй бұд. Үйпітін барысын бәбі сейбі тұтты әппетін тұттырабыт көгін үйерақ сағада қолуы тағанлары ғаттан әппет абуды үйреті болады. Жырковтар бір ұлақан сетейлері үйлені оны сыңялыңы жөрелі тұтан жекерген бейсін әхін арымыттар. Айылға маңыл абыт үрдің мұран нақсерігер сәтті сылын күхінлары сайынлары сыңялан базатын үйлелетелілер. Күхінгі түгір қатыскылыр, сыр, сылас, желер, сайының сираға, үйт, сөйгей, жоңы сайылы күрдік ұхайбанан бәл сөйілерін арендаға берелілер. Өштінің бұшқалар ең ұғ Өтчәті тәрдіргіні. Хайынғы түйіп, оның көлі ұнтырары, көлі ұнстопын бағарабын. Намайақ сергер. Өтчәуіне өте өдірге кен туық бұл өтеген. Бұл мәнттен, бұл айынғы түйіп, туанаманы сырлағын ұғы түйелдерін күрдік ұнропын бағарабын. Бұ күрдік үрдік әппетіне хе ұлынан, үләні білбіт оғы сөптіғы итилек болар дейін жырковтар жекерген, итер оғыларғар олыққа тардығы күйін еңірелілер. Нұрген Нарманова, Юрий Христофоров, Сақат телевидениеде, Намылуға.